Þetta er bara Tímavarp með Tóna og Tótó. Velkomin í Tímavarp. Ég heiti Tóni Sigur Anton og með mér er Þórhallur Þórhallsson, en Ægi á leiðningað fekk hann höfuðhögg og getur bara talað í rímum. Vertu sæll, Þórhallur, blessaður. Henda á manni eitthvað svona rugli. Ég nenni þessu bulli ekki, því þá fæ ég flekki. Þetta hefur rosalega töfum. En nú ertu orðið góður aftur, ég segi. Já, ég er bara svona, þetta er að lagast akkurat núna. Já. Ég heiti þess að Tóni, þú heitir Þórhallur Þórhallsson. Verið velkomin í þennan 9. þátt. Það styttist í 10. Við styttist í það að við klárum áratug, einn áratug. Já, pældi því. Þættið svona sjónvarsættir úrslisir með seasons, sirpur. Já. Við erum með áratugi, við erum með 10 þætti. Það er ekki slæmt. Það er ekki, við þurfum að fara, það var eins og öll svona sitcoms í gamla daga, að þegar það var svona liðið á og árið pínuð þreytt, það var sko, það þurfti, náttúrulega, konan þurfti að verða ólétt til þess að kynna barn, svo þurfti að koma einhver cool frændi, sem heit CJ eða eitthvað. Alltaf CJ. Og það er alltaf, þú veist, búin og svona skiptur yfir og hann meina aldrei settla. Alveg nákvæmlega, alltaf einhleipur. Já, alltaf með nýja gæli í hverju. En svo sko, hann var alltaf, þú veist, og alltaf svona pínu vesen á honum. Já. En svo þegar að yngsti krakkin lenti í ykkur vesen eða eitthvað, þá var hann samt á, þá sagði hann, hei. Fyrstur á svæðið að bjarga málunum. Já, og sagði, ef þú vilt verða eins og CJ frændi, þá er þú ekki að reykja krakka eða hvað svo var svo. Ég vil vera eins og CJ frændi. Hann er alltaf með nýja skvísu. Sem stóð fyrir crack junkie, hvað svo. Átti þú CJ frænda, áttir þú svona eitthvað frænda sem að Svo reykti krakk. Sem reykti krakk. Og var rosa cool. Nei, ég þekkti aldrei einn cool, sko. Nei. Ég eitt sem náttúrulega bara fylgist við að vera fullarinn er að líta tilbaka og fatta, þú veist, ég ætti þess mjög töff svona úlings frænda. Já. Þegar ég var lítill, sko. Já. Og hann gerir mjög töff hluti. Ég var að fatta það, hann var 12 ára, sko. Hann er lúser í dag. Já. Nei, þetta sé gera góða hluti, en ég held að engum öðrum fótt hann töff akkurat af þessu. Nei. En hann var ekki að reykja krakk eða. Ekki svo ég viti, nei. Nei. Ekki. En talandi eiginlega að vera cool, þykist vera cool eða eitthvað svoleiðis. Já. Þá fekk ég gagnrýni á þáttinn. Nú? Frá móður minni. Ok. Og hún sagt þetta er eiginlega fyrst sem hún er að fylgjast með ykkur sem ég er að gera. Já. Og segir ekki að þetta sé tónvillisa. Já. Og þetta er bara skemmtilegt. þetta er ekki svona villisa þú ert alltaf að gera. Þetta er balansöru gagnrýni greinlega. Já. Okay. Þetta er svona backhanded compliment. Já. Nei, en hún sagði, en ég þoli ekki þegar þú ert að tala um þetta eitthvað epilu rugl. Skiljanlega. Hún sagði, ég held og sett bara að reyna að vera eitthvað gæi. Hún trúið mér ekki. Já. En viltu ekki bara halda þig þannig? Sko, það ekki bara... Hún er bara svolítið að expósa mig. Já. Ég er bara vil að fólk halda ekki þessi gæi. Ég hef alltaf síðan gegnum þau. Ég hef alltaf bara, hann er bara cool, að þykast vera cool. Gæi frændi. Tóta gæi. TG. Tóta gæi. Það er líka að segja gæi. Þú bara reyna að vera gæi. Það er alltaf sem við dreymt að vera gæi. En er það ekki bara það sem þessi þáttu þar? Það er pínu svona ráðgáta, pínu svona dulúð. Var Tóta og Epilu með ekki? Er hann þig? Er hann svona Kaiser Sose í Sjöl Suspect? Það er það sem að... Ég meina að fólk verður bara að meta það sjálft. Já, endilega að senda inn kenningar. Já. Ég Þórhallur gæi eða ekki. Getur sett inn skoðanakönnun? Já, skoðanakönnun, það er þá já og hann heldur það, nei og hann heldur það, nei og hann heldur það ekki. Já. Ég setja, talandi skoðanakönnun, ég kannski bendi á að
að með hverju meinast að þætti á Spotify kemur skoðan á könnun og þær eru svona misgáfulegar en það er ekkert alltaf sko að því við skulum ekki tvara neina details, við erum að fá alveg góða hlustun en þáttakan hún svona fer upp og niður í skoðanakönnum sko. Þannig að þið með endilega ef þið hafið áhuga á skoðanakönnum og svona það er ekki verið að spyrja ykkur út í eitthvað hver eru heildatekjur heimilisins svona gallum hver hamingju vísutala fjölskyldu þinnar hvern kaustu síðast til að líklegt að kjósa það næst þetta bara svona eins og síðast þá fjöllum við meðal annars hvað Björki Halldórs er stórt íkon Dreamy og skoðanakönnun hver er mest Dreamy, Tony, Tótó eða Björki Halldórs hvað er svo þú sendir mér skjáskotum daginn þá var ég ekki búin að fá eitt atkvæði þá var það eitt við skulum bara, það er live update það ekki bara það eru tölur beint úr kjörkvæsar og sko ég skal lofa að ég er ekki búin að kjósa sjálfur neitt þannig að ef ég er komið með atkvæði það er ekki frá mér alltaf ok en ég hef grunar að ég sé ennþá í 0 bara ok 67% Tony nei 33% Björki Halldórs 0 þetta er ekki 2 á þig já ég get ekki útskýrt að þú segir svo Dreamy ég myndi frekar kalla það Dreamy sko ég meina við vitum ekki kannski er fólk að byggja þetta á röddum okkar og svona og vitsmunum kannski hafa ekki séð okkur og kannski geta ekki kannski finnst þú ekki Dreamy þeir eru bara hrætt við epilu strákin sem hann er alltaf ekki gæi þessi er ekki Dreamy hann er bad boy bad boy Tótó þannig að kannski er það ég held að það sé rétt hjá þér en eins og ég sagði þá þessi skoðanakönnun er ekkert eitthvað að kveika í internetinu þetta er yfirleitt svona 3 votes já ég held að vinsalasta skoðanakönnun hafi 6 votes og það er í fyrsta þætti hvað finnst þér árið 2012 gott ár fekk 67% meðal ár fekk 33% og slæmt ár 0% þannig að það var því líkar spurningar hard-hitting munið fyrir að hlusta þennan þátt akkur núna kíkja ef þið eru á Spotify ég kann ekki að gera, ég veit ekki hvort við höfum hægt að gera það á Apple podcast og eitthvað þannig að þú veist ekki það því miður en við skulum hoppa í ár vikunar og það er að sjálfsög árið 1989 mikið rétt og það er ástæð fyrir því það er heldur betur ástæð fyrir því og það er svo að við erum komið með okkar fyrsta spons sponsaling sponsalingur og það er Thule bjór og léttöl það er ekki, sko ég segi þetta er ekki lögin eru mjög fössir með hvort eitthvað svona þannig að þetta er ekki bara að taka, þetta er að því ég genuinely nú þekki ég mjög marga, ég veit ekki hvað það segir kannski um mig, en mjög margir í kringum mig eru óvirkir algar, hættir að dræka og þar á meðal, Gummi vinur þinn, vinur minn, vinur þjóðarinnar svona alltaf hann er ekki bara hættur að drekka og hefur verið óvirkur í langa tíma og flottur heldur hann er svona gaur sem að drekkur 0% bjór, elskar svona og fara með þú veist, Thule og allt þetta og samkeppni sæla sem þetta er orðið miklu algengar að fólk sé að fá sér einn óáfengan þú veist, það finnst, þú veist, langar í bjór en ekki kannski á bíl eða bara hætti það ekki að skilja einmitt, og fíla bragðið, fíla stemningur þetta fór bara einmitt, á síðust árum þetta farið frá því að vera eitthvað svona 1 eða 2 merki í kælunum til þess að gabba túrista yfir nú er bara þú veist, hjá gósinu er bara hillur af alls konar merkjum actually orðinir svona gæða bjórar ófengir bjórar, þannig að þetta er bæði einmitt, áfengt og ófengt en við erum bara mjög ánægðir að vera komin í samstarf heldur betur Pétur og við förum út í það aðeins setna en það er náttúrulega 89 er árið sem að bjór var leyfður á Íslandi það passar en í lok ársins 1989 bjuggu 253.500 manns á árinu fjölga Íslendingum aðeins 1800 manns
vegna þess hversu margir fluttu úr landi. Aðalega fluttu fólk til Skandinavíu, þá mest til Svíþjóðar. Það svoleiðis. Sverige. Það hefur verið útferð. Það var bullandi útferð. Til Svíþjóðar, já. Sæmunda Fjellsteð var spurð í fréttum á leiði sinni út af hverju hún var að flytja úr landi og svaraði: Við langar í bjór. Við ætlum að yfirgefa skútuna áður hún sekkur. Já. Það er bara svo erfitt að búa hérna. Það svoleiðis. Ég get alveg ímyndað mér að það er ekki kannski auðveldast að sé heima að búa í Íslandi í dag, þannig að árið 1989. Já. Ég hef fulla samúð fyrir Sæmundu Fjellsteð og öllum hennar komponum. Ætla hún að hafa ykkur tíma að snúa aftur? Það er spurning. Ég googlaði hana til að sjekka því, kannski hún eitthvað, hún dáin í dag. En þú veist, við skulum ekkert fara til það. Nei, í Svíþjóð. Hvað sagðirðu? Í Svíþjóð, ég veit það, ég hef þetta rannsakaði betur. Já. En ég til dæmis, eins og þú þekki nú Dilla danska. Já. Foreldrar hans fluttu til Danmörku frá Íslandi, fengur nóg á Íslandi og fluttu þá 91. Já. Hann var, 91-92 eða eitthvað, þú veist. Þetta er svona tímabilið þegar Íslandingar eru að leita græna grasi. Já, félagi minn og hans fjölskylda fluttu til Svíþjóðar. Allir það ekki verið bara svipum típa, eða svona 80 eitthvað. Já, einmitt. Þetta eru þeir tímar. Var ekki Jón Gnarr eitthvað út í Svíþjóð? Hann var að vinna í Volvo. Jú. Tala hann ekki um það eitthvað? Jú. En það getur verið að það sé bara á þessum tíma. Það hlýtur að vera. Ef það er fyrir fósbærar og fyrir tíða, þá hlýtur að vera þarna. Getur passa. Já. Það er ég myndi alltaf, þarna og svo náttúrulega eftir hrun var líka stór bylgja af Íslendingum að flytja. Mikið rétt. En samkvæmt verðlagsreiknivél Hagstofu Íslands, vinkonu okkar, og þú veist, ég vil ekki fara dýpra út í það, en ég vil bara áhörðu viti, það var þannig pínu fling mill okkar, mínu og verðlagsreiknivél. Enda þetta illa það? Illa og ekki illa, eða svona, það er smá drama. En við skulum ekkert fara út í það. Það er ekkert, þú veist. Nei, það kemur þessum þætti ekkert. Nei, ég óska henni bara góð skengis í hérna lífi. Og ég voru sér ánægð með voru það að verða þess virði. Já, með CJ. Hann reiki krakk, sko. Valdur hann yfir mig. En samkvæmt henni, hún segir okkur það að 1000 krónur í dag voru 192 krónur árið 1989. Þannig að svona verð sem við munum nefna í þættunum, við getum svona fimmfalda við hugunum, svona léttilega, svona til þess að einfalda þetta, þótt að hlutinni séu nú aðeins flóknar en það. Mikið rétt. Veturinn var langur og strangur og urðu ljósastaurar á Dalvík heimsfrægir. Söku þess að snjórinn náði nánast alla leið upp að Peru. Wow. Og þá var fólk svona mikið að taka mynda sér einmitt ofan á snjóskaflinum, sko, og þú veist, og var hærri en ljósastaurinn oft. Það er náttúrulega bara crazy. Það er crazy. Heldur betur crazy. Og ég meina, þetta er á svipum tíma Björk er að svona slá í gegn úti. Þannig að þetta er svona eitt af fyrstu svona smökkum, smjörþefur sem að Ísland færa af heimsfrægð. Þetta er náttúrulega fyrir internetið og fyrir. Forseti Íslands var Vigdís Finnbogadóttir, Ungfrú Ísland, kom frá Reykjavík og Herra Ísland frá Kópavogi. Já, það er svoleiðis. Það er bara þannig, það var höfuðborgarsvæði var representing. Herra Kópavogi. Hvað heitir hann? Býr hann að það Kópavogi? Ég býr í Kópavogi núna. Hann, það er spurning, ég googlaði það stóð ekki hvar byggi, ekki, en hann virðist að góða róli. Hann er dáinn. Allir segir mér nefnilega. Það er með, herðu, breaking news, Vigdís Finnbogadóttir var þetta, það er bara, ekki láta svona. Nei, hún er of gömul til þess að við skulum tjóka þetta. Já, ég segja það, Tóljó. Þetta gæti, það er 50-50, hvort þetta sé satt ekki. En við vonum að sjálfsögðu ekki. Já, nei, við að sjálfsögðu ekki. En miðvikudaginn 1. mars við viljum bara taka skipt fram að við viljum að Vigdís Finnbogadóttir sé á lífi. Þátturinn kemur út eftir svona 5 daga. Ef hún deyr á þessu tíma, við vorum á móti. Við erum ekki sáttir. Ekki sáttir, sorgmættir. Já, algjörlega. Ef eitthvað heldur betur. En samt snertir og heiðraðir að hafa lifað á sama tíma. Segðu.
En miðvikudaginn 1. mars var 76 ára banni létt þegar að sala bjórs var leyfð á Íslandi. Aftur á Íslandi. Já, 1. mars. 1. mars, miðvikudag. Gáttir ekki beðið til fössara eða... Sko, það sem ég hef heyrt þetta það var ykkur pæling. Já. Að þeir vissu svo sem að íslenska þjóðin myndi detti í það. Já. Það er bara búin að leyfa bjór og ok, hvenær getum við gert þetta? Miðvikudag. Það er enginn að fara að detta ómikið í það miðvikudegi. En 1. mars, útborgunardagur. Nákvæmlega. Halló, Hafnarfjörður. Þannig að 2. mars var þingudagur miklu. Og örugglega við gefið frí og eitthvað svona, að ég meina það eru allir fullir. Já. Því vegna þess að ok, hvað sagði ég? Við að búa 253.500 manns á þessum miðvikudegi seldist 150.000 lítrar af öli. Nákvæmlega. Þetta er meir en halvu lítur á mann. Og það er verið að telja með, börn og, fatari. Eitt góður miðvikudagur. Eitt góður, einmitt. Vá, þetta er legendary. Ef ég ætti tímavél, þá þetta var einn af döguna sem ég myndi fara tilbaka. Já, maður sé klippur frá þessu. Já. Sjá á YouTube það bara. Allir blindfullir. Blekar á miðvikudegi. Og það er bara að vera að klippa borða á öllum börum og veit ekki hvað. Og ljósmyndar á fréttamenn á öllum börum að fá sér. Að fá sér einmitt og segja, ég er fyrir, þetta er skúpp, þetta er fyrir þetta. Allt með að fá einn ískalla. En áhyggjur voru á lofti að áfengisneysla myndi aukast verulega út af bjórnum. En tölur sýndu að neysla á sterkum drykkjum minnkaði frekar bara. Það er nefnilega... Og fór fessi frekar einn öllara. Þetta er nefnilega svo fyndin hugsunarháttur að banna bjór. Já. Það er ekkert mál að hafa bara brennivín og... Einmitt. En þetta er náttúrulega fyrir kannski þá yngri eða eða sem að svona, af hverju var bjór bannaður og eitthvað. Þannig að það var aldrei bjór var ekki bannaður per se. Það var áfengi var bannað fyrir 76 árum þannig áður. Já. Svo byrjuð við að stunda viðskipti við Spán. Og þeir náttúrulega framleiða léttvín og svona og meðal annars og vilja borga fyrir fiskinn meðal annars í víni. Við þekkjum það nú. Já. Og þá er yfirvöld eitthvað, ok, að leiðum við léttu spánsvín í lagi. Svo byrjum við að stunda viðskipti við lönd sem framleiða stertvín og það vantar þessi viðskipti við bjórinn og alltaf situr og það er alltaf verið að koma með mitt, einhver afsakana alltaf. Það er byrja fólk bara, en ég meina fólk... Svo var held ég einhver tenging svona, þeim fannst þetta að vera svolítið danst. Já. Heilt það líka sko? Já. Danir er svolítið fyrir bjórinn, hann er að drekka bjór, þá er þetta eiginlega föðurlands. Svikari. Ég held að það verið nóg afsökum í gangi. Þetta Það er eins og svona eitthvað nammi, eitthvað svona... Kan ég hafa en dansleik? Dansleik. En hérna, já, ég menna og maður hefur heyrt náttúrulega sögur frá ömmum og öfum og foreldrum hans laus að það fólk gafst ekkert upp og ef það vildi einmitt ekki bara vera hauslaust á hálftíma eftir sterkur, þá náttúrulega var vinsælt að blanda í malt og blanda í appelsín og gera svona eitthvað bjórlíki. Já, og fyrst bjórlíki, það var bara pilsnir með brennivín út í eða vodka. Eitthvað svo leys, já, sterkur áfengi. Viðbjóður. Já, ekki skrítið, þú veist, maður horfir á myndir eins og djöflæjar og eitthvað, allir hauslausir á ælandi og það var ekki bjór, það var ekki millivegur. Nei, nákvæmlega. Og segi ég sem nú er ég ekki, það er ekki svo ég sé hauslaus Helgar. Ég ætla að nefna einhvern frægan bjórdrykk það er ekki svo ég sé Dani, það er ekki sé helvíti startrykk. Það er ekki svo þú sett ykkur partíum bara meðan úti og sígarettur og kveikjandi íbúðum. Nei, það er rétt. Það er nákvæmlega þannig. En í tilefni þess, þá ekki tilefni þess að bjórvaleiður, ekki tilefni þess að ég hafa tippið út í sígarettur. Þá samti Valgeir Guðjónsson stöðmaður lagið og flutti lagið Ég held ég gangi heim. Ég held ég gangi heim, til þess að minna fólk á að eftir einn, nei, ekki neitt. Ég held að 189, ég held að mynd á þessu tíma það hafi verið svona frekar eftir 4, 5, 6 eitthvað. Fyrsta skiptis ég heyri þetta lag er náttúrulega ekki, þú veist, ég fæðist 91 þannig að ég veit þetta. Það er náttúrulega bara það er parodía í ég var einu nörd þegar hann að tala
og ef allir ætti flugur og það ég held ég fljúi heim það var örgulega mörgar þannig til ég fatt að þetta væri alvöru lag að þú veist byggt okay. En í tilefni bjórbans afléttingum þá ætla ég að fá þig til þess að gera þetta sem að interneti Ice-T okay. Og það blind ranking á 5 vörumerkjum, bjórvörum sem að fá spæði í áfengar og áfengar okay. Þannig ég nefni og þú Ég var að reyta þetta ég var að fá mig sopa ekki af áfengi en hver veit, þetta bara í einhverju flösku þú veist ekki Þú með bjórlíki Já, ég með bjórlíki mínus pilsner ég bara með reynan En ég nefni bjór við þig okay. Og þú átt að segja hvort það sé 1, 2, 3, 4 eða 5 án þess að vita hvað kemur næst ég ræði það upp Já, án þess að vita hvað kemur næst Þannig að þú þarft að vita kannski Ég þarf að seifa Já, kannski eitt af þessu pissi mitt í flösku og þá áttu eftir eitt og þá bara, það við Þá bara verði ég, þetta ekki það Spoiler alert, eitt af þessu ekki pissi mitt Ok, gott Víkingiltur klassík Já þetta allt saman lagabjór? Nei, þetta allt saman bara bjór okay. Ég held ég verið að skella hann í annarsæti bara Annarsæti? Thule? Nú var það fyrsta sæti auðvitað Light? Light þriðja Einstök? Já, ég mikill Einstök mjög góð bjór Já, en þá var ég bara að setja það í 4 Og lager? Já, 5 Já, ok, þetta tók ekki langar Nei Þetta var ekki mikið meira challenging Og pissi mitt í flösku Þetta já, ég meina þetta alls ekkit slæmi uppröðun Nei Þú ert ekki að koma ill út úr þessu Nei Ég átt að henda inn einhverju viðbjóð en ég bara þetta ekki dög Bjórin hann sem var búin til úr einhverjum það var eitthvað viðbjóður, eitthvað súrbjór svona það fyrirtæki sem þú sker í því að búið til svona skrýtna bjóra ég ramar eitthvað kvala sæðisbjór eða eitthvað viðbjóður En útvarpsráðsirnar Bylgjan og Stjarnan sameinuðust þegar Bylgjan keypti þrotabú Stjörnunnar og Stjarnan þrotin eða þrútin hún var Stjarnan var vel þrútin en já, hann var Bylgjan bara 3 ára gömul og engamarkarinn á útvarpsbáru 3 og það strax þarna en og þannig ég horfði á einmitt vídeo þetta og þar sást í einn gulla byggi ferskur og ungur nýbúin að passa dóttir Lenny Kravitz já þetta er aftur 9 þannig að hvað er ekki 90 ekki? Já, hann er bara þannig að hann er nýbúin að þjappa í nýbúin að sprauta Helga inn í og hann sagði alltaf Gulli Byggir Helga einmitt en já, þetta er áður en að hann fæðist áður þau fara til LA afsakið þetta en vaxandi ofbeldi ungmenna í Reykjavík þá helst miðbænum var landanum áhyggjuefni og talaði að það væri ekki lengur öruggt að fara í bæinn helgar úlingar tóku höndum saman og efndu til átaks gegn ofbeldis manni finnst maður hafið svona maður kannist pínu við þessa sögu þetta virðist vera eitthvað svona gegnum gangandi já, nú er alltaf farið til fjandans þessi kynslóð að rugla öllu saman þetta er að fókast öllu upp og svo verða þeir eldri þá segja þessi kynslóð algjörlega ruglað þetta, já, og svo alltaf þetta var ekki svona við vorum ungum maður eitthvað talandi, ég hef séð djöflaðinu ég hef séð öll stíkandi hvað annan þannig heilsuðusti þannig yfir, í leddara en þúsundir launþega mættu á útifund á Lækjartorgi til að mótmæla miklum verðhækkunum ríkisstjórn Framsóknarflokksins var ásökuð að efna ekki loforð aðhald í verðslagsmálum
Launþegasamtökin skoruðu á almenning að sniðganga mjólk og mjólkuvörur í 3 daga og verulega dró úr mjólkurneyslu. Í kjölfar þessarar og annara mótmælisaðgerða tilkynnti ríkisstjórnin ýmsar verðlækkanir. Þannig að þetta sýnir að ef að landin stendur saman, ef að við stöndum saman, þá getum við allt. Getum við haft áhrif. Þá getum við haft áhrif. Alltaf mjólkin einhvers stað í brennitæfli þarna. Ég náttúrulega, þú kannast við þetta, þú veist, þegar ég alltaf alast við, þú veist, mjólkin var allstaðar. Það var önnur hver auglýsing í sjónvarpinu var mjólk. Og það var í skólanum, þú veist, það var bara í íslensku starffræði, það var bara þið munið að drekka mjólk, þið munið deyja ef þið drekka ekki mjólk. Þið munið bara brotna í sundur. Þið fáðu ekkert kalk neinstaðar annars staðar, mjólkin en já, þannig að hún var svona, þetta er áður en að fólk fyrir að drekka þarna einhverja hára mjólk og alls. Ennþá til svona mjólk í, þú veist, í svona, þú veist, með röri er það ekki, það lítur að vera. Ég hef ekki séð svoleiðis lengi. Nei, ertu mikið hangið í grunnskólu það sem ég held að það sé eini stafinu það sem var Nei, ég myndi ekki verið til út í búði eða var ég veit það. Ég veit það ekki, það getur verið en það er örugglega ennþá til í grunnskólum eða eitthvað. Þú veist það eftir 2-3 ár þegar svoniðin mikið rétt. Þá getur það er Tibja, þú hann eitthvað. Drakka mjólk. Með röri. Miðjan júlí boðu flugfreyjur hjá flugleiðum verkfall. Allt stemdi í að flugleiðist niður vegna þess að félagi vildi ekki fallast á kröfur flugfreyja 2 sokkabuxur á mánuði. Já. Klukkutíma fyrir verkfall var samþykkt sáttartillaga frá sáttasemjara sem hljóðaði upp á 1 sokkabuxur á mánuði. Þetta hljómar eins og sexi skrýn hjá mér. Þetta er bara beint úr, rifið úr fréttatímanum. Já, allt í lagi. Það þarf að eiga góða sokkaböksur. Það þarf að eiga góða sokkaböksur og minna, þú hugsar 1 mánuður flugfreyja er að þú veist, fljúa eitthvað 50 ferðir eða eitthvað mánuði, þú veist, það þarf að tætir upp sokkaböksur. Einmitt, heldur betur. En atburðir 1989. Árið byrjaði á því að 20. janúar George H.W. Bush tók við að Ronald Reagan sem forseti Bandaríkjanna. Já. Og þú ert tilbúið með eftirhermur aðeim báðum. Hvernig hljómaði George H.W. Bush að taka við lyklunum af Ronald Reagan? Þetta var Reagan, sko. Þetta var Nixon, eða ekki? Já, jú. Hann var hann að bak við að fylgjast með. Já, ok, Nixon að horfa, ok. Yes, me and Nancy. Welcome you to the White House. Nei, ok, ég klóra sann í lokin. Það var pínu danskur. Já, danskur Reagan. Danasleikja. Já, nei, svo kann ég ekki meira. Ok. Já, hann var ekkert. Hann var feimir, hann sagði ekki neitt. Það var náttúrulega, ég held að svona, það er hérna Simpsons þátturinn, það sem hann er í, það sem Bart og hann verða ávelir. Já. Og svo náttúrulega Dana Carvey var með eftirhermu á honum, fræg eftirherma. Já. En annars þá er ekki svo fólk sem mikið svona eitthvað taka regla George eldri, það er yfirleitt George yngri sem fool me once, shame on you, fool me twice, a fool can't be fooled again. 8. apríl, fyrsta bónusverslunin var opnuð í Skútuvogi. Í Reykjavík. Það er svoleiðis. Þú ert þarna 6 ára, mannst eftir að þú veist, það var eftirvænting á heimilinu eitthvað far fyrstu ferðina. Okkur laka svo til okkur mjólk í bónus. Ég man þetta var rosalega stór dagur í lífi fjölskyldunar. Nei, auðvitað man ég ekki þetta. Þú, já, ok, þú veist. Betra, höfum líf. Og eitthvað að gera sig. Þetta var ekkert eitthvað. Það var epilur til að byggja á. Allir að vera gæi hefur þetta orð. Það er svona. 14. apríl, Game Boy kom fyrst á markað í Japan. Áttur eitt stykki í Game Boy? Halló. Ég átti náttúrulega, sko, ég átti Game Boy Color. Þannig ég get ekki tjáð, þú veist, ég átti frændur og vini sem áttu Game Boy. Já. Þannig ég, þú veist, ég man eftir að pröfa það. Game changer. Hvaða leiki áttur þau? Það var það ekki bara eitthvað Mario og því? Jú, ég held að það fyllt með Tetris og Mario, held ég að þannig að það átti allir. Já, var maður ekki að kynnast Tetris þannig, svona almennilega. Jú, ég held að það verið Tetris og Mario. Lendur í vandræðum í skólanum þá mætti með... Ég man ekki hvort að það hafa actually tekið það með í skólan. Nei.
Þeir voru allavega, þegar ég var ungur, þá voru Gameboy vélar bannaðar í skólum, sko, það var ekkert. Ég man ekki eftir að lendi í vandræðu með það allána. Nei, þú áttir ekki Pokémon kemur fyrst að nota á fyrstu Gameboyna? Nei, kemur Pokémon ekki miklu setna, sko málið það Pokémon æðið kemur til Íslands árið 2000, eins og við töluðum já, þá er ég 17 ára, sko. Já, og þá, en þú veist, þá náttúrulega hafði það verið í útlöndum í einhver tíma. Já. Þannig ég held kannski að þú hefur verið með eitthvað skúpp, verið með Nei. fyrstur á Pokémon. Ég var ekkert að pókast. Nei, ekkert það. Að þingri hlutum vegna þess, en það þarf að nefna, við erum að fara í gegnum, en Central Park árásin var 19. apríl. Skokkarinn Tricia Melli var nauðgað og misþyrmt hrottalega í Central Park í New York borg. 5 úlingar voru dæmdi fyrir árásina en reyndu saklausir þegar hinn raunverulega árásamaður játaði sök sína mörgum árum seinna. Við erum að tala bara sko, næstu 20 árum seinna. Trumparinn var... Já, slumlordin Donald Trump, eins og hann var á þeim tíma, hann var náttúrulega, þetta fyrir forseta og allt, þannig að hann er bara þarna New York finest slumlord. Já. Og hann notaði tækifæri og kalla eftir endurkomu dauðarefsingar í heilsi auglýsingum sem hann birti í öllum 4 helstu dagblöðum New York borgar. Pældi því maður. Flottur maður. Það ég bara verð að segja, ég held að það sé ekki næs. Nei, mér fara að gruna það. Já, ég bara, það er eitthvað sem segir mér. Ekki treyst á þessu, guður. 7. maí, hljómsveitin Riva frá Júgóslavíu sigraði söngvakeppni evrópska sjónvarpsstöðva með laginu Rock Me. Ég kannast ekki til það. Framlag Íslands, lagið Það sem enginn sér, fékk ekkert stig. Og það var það sem enginn sér, stíð. Já. Af hverju varst þú ekki að skrifa eitthvað árið 89? Það var hérna Daniel August. Já. Söng það, lag eftir einmitt hérna Valgeir. Já. Stuðmann. Þannig að þetta var stórt ár hjá honum við lög en til mismunandi velgengnar. Já. 3. júní. Þú ættir að muna til þessu, þetta var stórt, ég var ekki næstu fættur og ég man eftir þessu. Jóhannes Páll Páfi, annar, kom í 2 daga heimsókn til Íslands, fyrstur páfa. Jóhannes flutti ávarp sem hann endaði með íslensku orðunum. Þetta reddast, og það kemur það. Það var fyrstur að segja þetta. Það kemur beint úr kaþólsku trúnni. Guð blessi ykkur öll, sagðan. Og blessaði okkur öll. Manstu eftir, mættur á, hann fór þannig á alls konar staði. Já, nei, ég mætti ekki. Helt alls konar. Nei, þú varst í mótmælaskýri. Já, ég var. Trúabröður eru rugl. Trúabröður og ópíum fólksins. Það var mitt motto. Það var. En 8. september 4 vaskir fatlaðir félagar komu til Reykjavíkur á hjólastólum eftir 5 daga ferð frá Akureyri til að kynna sjálfsbjörgu. Jafnframt var hafin landssöfnun til styrktarsamtökunum þar sem 10 milljón króna söfnuðust. Og nú munum við, það er fimmfalda það. Það er cirka bát 50 krónas. 50 krónas? Í átverð þú? Já, 50 milljón krónas. Ekki slæmt. Heldur betur gott. Manstu, það er allir langt síðan einhver hefur farið, þú veist, Sveppi labbaði hringinn og fólk var endalast að fara eitthvað svona Reini Pétur. Já. Það hefur ekki gert langa tíma, eitthvað svona labbar hringinn fyrir hjólastöld þarna eitthvað. Ekki svona allan áberandi, þannig að maður tekja eftir því, sko. Nei, ef það er einhver að hlusta og það er einhver að labba akkurat núna. Ef það er einhver að labba akkurat núna, eða þekkir einhvern sem er að labba akkurat núna, byggðust innan af okkur, við bara erum fáfráðir og höfum ekki tekið eftir því. Láta okkur vita og við gefum sjátat. En ég allavega, ég held að síðasti bara, það hafi verið fyrir 20 árum eða eitthvað. 20. október, Borgarleikhúsið var formulega vígt. Undirbúningu byggingar leikhúsins hófst 1953. Wow. Ég vann í 6 ár, eitthvað svo leiðis, í Borgarleikhúsinu í ljósdeildinni, frá því ég var í 10. bekk, þá hvernig ég var 20. Ég byrjaði í 10. bekk, ungur og vantaði pening. Litla ljósi. Litla ljósi í ljósdeildinni. Fyrsta sýningin mér var Grettir. Og þetta var, sko bara, ég byrjaði hana, lok leikhúsásins 2006-2007, þannig að þú veist, ég byrjaði hann í febrúar 2007, whatever. Og þá hafði Borgarleikhúsið séð
fífilinn hvernig þetta? Fífilsinn fegurri og þetta var áður en síðan sko, þú veist, og þá var maður einmitt að vinna með Grettu og það voru oft sýningar þar sem voru bara eitthvað 5-6 í salnum eða eitthvað og þú veist, eitthvað sliðis svo tekum við ný stjórn Magnús Geir kemur og hristir þessu upp í og þá allt í hennu bara byrjar að mókast inn og þá og þú veist, og ég held að ungt fólk í dag einmitt hugsa sem borgarlega, þú veist, það er svona blockbuster, alltaf fullt og alla sýningar bubbi nýju, eitthvað svona, það var alls ekki þegar ég byrjaði en ég fekk einmitt þannig, ég var að vinna við byrjaði að Gretti en svo kom þá var ég við fólki í blokkinni, Jesus Christ Superstar Söngva Save Mary Poppins, allt þetta svo var ég var ljóslega svo undir síðustu 2 árin eða eitthvað, þá var ég líka við að taka upp sýningar sem sagt fyrir safnið, þú veist, þannig að það var, tókum, þú veist, Mary Poppins að þá til dæmis eftir 10 ári eitthvað þegar það var að setja Mary Poppins aftur þá geta það farið horft og verið ekki á svona eitthvað og ég lenti í örstuðsaga, ég var að taka upp leikritið Eldfærin sem er byggt á, ég man ekki hvort það var upphæðlega verið leikrið sem var síðan af mynd sem heitir Incendiaries eða eitthvað sem er eldfæra á ensku mjög þungt leikrið fjallar stríðsklæpi og mansal og það eru mjög erfiða lýsingar af alls konar og til þess að því þetta er fyrir safn og eitthvað þá þarf það að fara sko undir lokin þú þarf að vera á þú veist næst síðustu, þriðu síðustu sýningu svona. Og ég fór á næst síðustu sýningu og það líka bara, ég hafði aðra hluti að vinna við þannig að ég hafði ekki alltaf tíma fór á næst síðustu sýningu, settu, tóku upp fyrir helmingur gengur í gegn, mjög þungt, þú veist, rosalega gott en mjög þungt, svo komum hlið svo eftir hlið að þá einmitt mónologur lýsingar á alls konar standa upp hjón og öskra klám leikrit og labba út og þau standar að þau sko bara beintir frá kamera og þú veist að labba og það öskra og trufla og leikarinn alltaf þurfa að láta þessu ekkert að gera þannig að það er bara svona frjósa og svo þegar þau eru komin út að þá bara halda þau áfram bara eins og ekkert að gera þetta er ekki, þú veist, þetta er ekki gauragangur eitthvað þessi getur verið eitthvað, þessi var nú peða þú veist, nágranni með læti eitthvað svona þú veist, þau þurfa bara að halda og hún í miðjum eitthvað þannig að ég þurfti að mæta aftur á loka sig sem var daginn eftir þú þarft alveg sko viku til þess að jafna á þessu ég bara, oh my god ég bara mæta á þetta þunga fucking leikrit aftur en eins og sagði, mjög gott leikrit þannig að það var alveg þess viði en þú, borgarleikhúsminningar þú náttúrulega fæðið inn með sýningu vilt plugga hana hjálpa henni smá gengur svolítið brössulega sko það er alltaf bara 3-4 það er talað þetta sé grættiskrát sem að veitir það hún heitir Hvar er fólkið? Hvar er áhverjum? Nei, ég held að hún gangi ágætlega, ég þurfa ekki að plugga. Nei. En ég var náttúrulega að vinna í landi 60. Já. Þannig að þetta voru yfir 3 ár sem að ég var þarna. Þetta átti að vera góð helgi. Haldið upp 60 sammælið og það var 63 ára en það haldið upp 60 sammælið sitt en það var bara geggja frábær sýning og ótrúlega bara eitthvað góði andi yfir þessu húsi og bara þarna innan hús ég verð samt að segja þú veist, þetta er bara svona fyndið persónulegt en það er borgarleikhúslykt sem að ég náttúrulega þú veist, vann við í þannig að þegar í hvert, jafnvel enn í dag þegar ég fyrir borgarleikhúsi, þá stig ég inn og ég finn lyktin og ég er svona, þú veist ég meira svona sveitalykt af fullta leikur ég fæ strax þótt að sé einmitt 15 ár pluss eða eitthvað sína vannana að það er bara, ég er að mæti í vinnu en á sama tíma þú heyrir bara svona innsteini klám leikrind en þú náttúrulega Landi 60 byrja eitthvað 2005 eða eitthvað, hvað árið er það þannig að við erum raun að vinna þannig á sama tíma pældi því 2-3 ára þetta er kringu 2007 þetta er ekki byrjað 2005-06 2006 Já, og svo 7-8, þannig að við höfum náð hérna einhver ári í sömu byggingu að vinna. Já, ég man, hver er þessi Ljónsson? Já, hver er þessi 15 ára strákur? Eitthvað svo hjarti yfir það.
En ég reyndar vann í einni sýningu ekki í Borgarleikhúsinu sem hét Annie og ég var að ljósa honum þar eða þú veist, ég var bara að stýra kastaranum sko. Já, í spotlightinu í einmitt loftkastalunum, var það ekki? Á Snorrabraut Já, það var loftkastalunum og ég var næstu búin að drepa ég held að unga barn og móður varstu einhvern tímann ljósunum þar eitthvað? Nei. Og fórstu einhvern tímann upp? Nei, ég bara farið sem áhorfandi sko, held ég. Þetta var örugglega sko óörugustu vinnu aðstæður sem ég nokkuð tíma verið í. Maður klifur eitthvað upp á háaloft. Ég man að það voru naglar út um allt, ég reif fötin mín og svo maður bara að, þú veist, það bara eitthvað svona, ekkert mjög svona traust, þú veist, hvað maður segja, bara það sem að ljósa kallinn Eitthvað brú eða Já, þú veist, eitthvað svona og þú veist, hún var svona bara, maður fannst þess að hún var að fara að bara plompa niður sko og þú veist, maður sá ekki neitt og maður var eitthvað að skríða eftir þessu og maður bara, þú veist, ég er að fara að deyja hérna og þú veist, það var algjört niðamyrkur þegar maður var að fara að og reyna að komast og ég finn bara, ég rekst í eitthvað búm, svo bara heyri þú veist, þetta datt niður og það voru árundu beint fyrir neðan þá rakst ég eitthvað vasaljós eða eitthvað svona stórt vasaljós vinnu vasaljós og það bara og það var beint fyrir neðan maður eitthvað kona með unga barn eða eitthvað og hún var nýbúin að standa upp ykkur hluta vegna, stóð hún upp með barnið sitt og þetta fór ef hún ekki staði upp þá hefði þetta lent á þeim oh my god og bara þú veist sko, ég einmitt, ég lenti ekki í þessu en í einmitt sýningunni fólki í blokkinni, þá voru við 4 elti ljós og einn af okkur, gaurin sem var á móti mér sem sagt hann misti síma sinn áður en sín byrjaði og hún lenti bara, þú veist, það var einmitt kona og barnið eitthvað, það bara hér og ég, þú veist, ok, nú ég vil ekki hafa áhrif á miðasölu leikhúsa, það er örugglega búið að laga þetta er náttúrulega, þetta er 15 síðan en ég bara hugsa tilbaka, þú veist, við vorum bara úlingar upp á brú með síman okkar, þú veist og eitthvað hluti og eitthvað og ég, einmitt, vita þetta er svona eins og, þú veist þetta er svona, sjá hvernig pilsan er gerð skilur þú veist, bara vita þá þegar ég fer núna í Borgarleikhúsið, þá lít ég alltaf svona aðeins upp og eitthvað, en í dag þá ég þóra að veða, það eru einhverja strangar reglur það er bannað, það bara getur ekki annað verið sérstaklega þannig að síminn er orðin meira svona, þú veist, á þeim tíma þá var maður með bara, ég var með Sony Ericsson, þú veist, eitthvað ég var ekkert á Snapchat eða fattari Snake bara já, ég var ándjóks, ég var bara, þú veist og en samt ekki, ég hugsa, og ég, sko málið það þessu fyndið, þetta, ég hætti að vinna hana 2013 þú veist, ég fæ ennþá drauma og martræðir að ég er, þú veist í vinnunni, ég fór uppi og einmitt, þú veist, ég missi eitthvað niður eitthvað, þú veist, eitthvað svona bara ég fekk einu sinni, bara, við skulum enda þetta á þessu, að ég fekk einu sinni þegar ég var að vinna með Jesus Christ Superstar, þá var ég eini, þá var svona fyrsta snertingin minn af The Big Leagues vegna þess að ég var eina eltiljósið og það var ég og þú veist, og ég var frá bara upphafið frá því að byrjuði að æfa á sviði það var bara ég og svo Halli sem var ljósa hönnurinn og hann var rosa mikið, þú veist, hann var bara einu sinni og hann bara eitthvað, þú gerir bara það svona eitthvað og einu sinni, þá erum við í ykkur reynsli eða eitthvað og það er svaka showstopping námi fyrir það sem að síðast ísökursúfus sérstaklega þess að 2008 sýningu Borgarleikhússins Júdas er með svaka og það, fyrir það sem ekki séð þá svona sviðismyndin var risa kross á sviðinu sem að svona var, þú veist, gólfið í raun og veru og hann svona, þú veist, liftist og skáf og eitthvað svona og hann var að labba þú veist, eitthvað og ég var bara á eldi og ákvað bara, ok, ég ætla bara að elda, þú veist, eitthvað svo þegar það er búið, þá bara Björnlínu sem er leikstjóri, hann eitthvað, stopp, eitthvað og hann eitthvað, hver var á eldaðsinu, tórnið eitthvað upp og hann eitthvað lítur upp og hann gefur mig thumbs up og geggja eitthvað, ég eitthvað, oh my god og ég þarna yfir, ég er 16 ára gamall, skilur, og ég bara, fá þumalinn það er ekki slæmt það er svo sannarlega ekki slæmt þú sér það eru næstu 20 ára síðan ég maður þetta ennþá bara eins og það við gerst í svona kíkl í maður geri, já bara þumalinn maður en 9. nóvember fall
Berlínar múrsins. Þetta lítur nú mjög eftir. Já, ég var á staðinu. Þú var... Múrin hafði... Ég gaf þeim þumalinn. Núna, strákar! Berlínar þumallinn, Ég ekki heilt hann. Það minn. Það Tóta með. Tóta 6 ára gamall. Múrin hafði staðið í 28 ár og var fallans upphafið af endalokum kalda stríðsins. Múrin var 155 km langur og 4 metrar á hæð, en þú veist, þú hugsaði 4 metrar, eitthvað svona, en það var alltaf alls konar, það voru alltaf verðir og... Já. Og 138 manns höfðu dáið við að reyna að flýja yfir hann. Wow. Og náttúrulega yfir hann notar laust að náttúrulega fólk, þú veist, var líka að það var syndi kring og jafnvel sko loftbelgir og alls konar talaðum, en sumir bara bókstaflega að reyna að klifra og var bara skotið og... En í örstuttútgáfan af því sem að gerðist, á kvöldinu 9. nóvember þannig, tilkynntu stjórnvöld Austur-Þýskalands óvænt að borgara gætu ferðast yfir landamærin óhindrað. Og það sjálfsög var búið að vera hann að svaka uppbygging, svo við komum ekki að fara út í þetta stöðu, en það voru mistök vegna þess að stjórnvöld ætluðu bara svona að rýmka smá saman, en landinn bara hljóp út og byrjaði að klifra og bara brjóta niður múrinn og verðirnir, þú veist, þeir voru búin að heyra þetta í sjónvarpinu og það er náttúrulega bæði það og það er náttúrulega bara, þú veist, tugþúsundir, þú veist, manns komandi, að þeir bara eitthvað, ok, þú veist, þá bara, þú veist, þannig að það, já. Kona pappa mín, hún bjó í Danmörku á þessum tíma og hún einmitt tók lestina til Berlín til þess að sjá og eitthvað, þú veist, þetta var alveg hjúts þannig ég trú að þú hafi munað eftir þú sittir límdu við skjáin hvað er að frétta múr? Bara að borða Berlínabollu og rosa spöttur. Ég er Berlínabolla. Ótengt þessu, en bara talandi ég mun aldrei gleyma vonbrigðunum fyrst skipti sem ég get verið svo sagt ég var stættur í Nice á Fraklandi á hóteli, það var breakfast buffet þar voru Berlínabollur og ég hefði séð það í sjónvarpinu og heyrt og ég eitthvað svo tók ég bita djúsis á þeim í dag, bölum og góði, en þú veist þú voru krakki, þetta er eitthvað svona sult, basic gæti verið hotlustumatur fyrir 9 ára krakka fyrir Berlínabollu 1800 ég borða alveg í dag en þegar þú ert 9 ára krakki þá er þetta bara þetta hefur ekki verið það skrifa eins og sumir kallaða sumir að borða kvikmyndir tala var framhaldsmynda sumarinn mikla það er svoleiðis sumir segja hér eilífa sumar þetta er svo sannarlega lengi vegna þess að Indiana Jones and the Last Crusade Ghostbusters 2 James Bond License to Kill Lethal Weapon 2 Karate Kid Star Trek 5 Jason Takes Manhattan og Martuðin á Álmstræti 5 komu öll út þetta sumar og fyrir einmitt unga fólki eða bara fólk þú veist, sem bara, og hvað merkir það bara hljómar eins og, en á þessum tíma þú veist, þetta er, sko við erum að tala það fyrir í raun og veru sko Star Wars og kannski svona Jaws 2 eitthvað, þá, þú veist framhaldsmyndir var bara the lowest of the low og var yfirleitt sko, það var ekki framhald per se, það var bara nú gerum við þetta aftur og setjum 2 við þú veist, það er bara við þurfum, og það var alltaf þannig að það var minna budget vegna þess að framhaldsmyndir þérnuðu minna, skilur, þannig að það var meira bara svona auðvelt peningablokk, þú veist en fór beint á spólu eða eitthvað já, einmitt, eitthvað svona, já, þú veist og þannig að þarna er, þú veist, þetta er 89 þannig að þetta er 12 árum eftir Star Wars eitthvað, þú veist, þarna er the sequelitis, eins og það heitir á góðri ensku nýbyrjað en það er komið að lið sem að við elskum, ég, þú og hlustendur og þjóðin og forseti Íslands það er Year 89 Movie Quiz Extravaganza Quote Edition en aftur, þessi síðast, þar sem að kvóta konungurinn Tóta heyri tilvitnanir og segir úr hvaða myndu þar er okay. Carpe diem, seize the day boys, make your lives extraordinary Var þetta, ertu búin að minnast á þessa mynd? Nei, en þetta er, ef þú getur þetta ekki, þú ert eftir að sparki sjálfa mjög fast, þetta er alveg legendary mynd með Carpe diem Seize the day boys mikið vægt hana make your lives extraordinary
Ég sagt að mikið átrúnaða góð þitt lék að hlutverkið ekki Jim Carrey en svona og hérna gerir sér skóla já, þetta er Robbie Williams Society Dead Poses heldur betur ég sagði þú myndið sparka þú dróst mig svolítið upp á land já, bara svona minna aðeins skýtla minnir já, takk, já, þetta hafðist I'll have what she's having When Harry met Sally Já, það var annarkvæmt að taka þá setningu eða setningur undan sem bara ég að stynja í mínútu Gætirðu kannski gefa okkur smá sýnishorn Nefnir að hætta að gefa okkur þetta sýnishorn þá viðbjóður aldrei gera þetta Það verður bara hætta að setja killi Ég ætla ekki að fá það sama og þessi þarna ég bara fengi matareitrun getið hringt á sjúkrabíl getur heilbrigðis eftirleiti lokað þessu stað veistu hvað sagði I'll have what she's having áttu við sem var innblásturinn eða nei, veistu hvað segir það í myndinni býttu nú nei þetta er mammans leikstjóra já, ég var bara ok, já þetta er mammalings Já, þetta er svona lína sem lætum þinn að hafa Mamma þá Rob Reiner Já Það er gott Roberta Reiner Roberto Reiner Það vildi ég að ég hefði áhyggjunar yðar, fröken Ingibjörg Já Íslandsmynd Það er eitthvað það mæti dagstvö Veitu hvað Ingibjörg Ég man það ekki Magnús Þetta er svona fræg setning sem var notið mikið á heimilinu mínu þú veist, það var ef maður var að kvart yfir eitthvað það var alltaf svona mikið það vildi ég hefði áhyggjuna þínar Magnús er vannmetið mynd Já, heldur betur ekki séð það mjög lengi en hún góð í minningunni síðast ég heyrði allavega þá er hún bara ófáanleg í raun og veru hún alltaf kom út þarna þú veist hún var eina af þessum pilsumyndum já. En hvort, ég held hún var bara ekki komið út í eftir eða eitthvað bara hafði tínspínu það var gott fyrir myndin að vera þú veist þetta hljómar eins og eitthvað algjört svona eitthvað er ég eitthvað pulsumynd en hver einasta heimili á landinu átti myndina þína já, þú veist og það var Magnús, það voru lífmyndirnar Stelli Orlofi Þetta var bara til þess að allir þekktu þetta Einmitt Þetta er líklegast bara eitt af svona stærstu framtökum í íslenski kvikmyndagerð bara síðan, þú veist Þetta var snilt að gera þetta Já, það voru þessar voru einhverjar fleiri ég man ekki, það hefur örugglega verið einhver Jú, var ekki Sodom Reykjavík Jú, bóttið Jú, einmitt Já, pabbi lék í þessari mynd Já Man, hann var sko það var eitthvað smá hann var látið vera með svo hátt enni Já hann var eitthvað svo að raka Já, var að raka, ég með spáði í því hvort að þetta hafi verið alvöru eða Nei, þetta var eitthvað þetta var movie magic Förðurnar svona eitthvað Þetta er náttúrulega þetta fyrir þann tíma þú veist, að allir eru með hárgreiðslur og hárkollur og eitthvað, þú veist, þarna þá var fólk bara með donut eða þú veist með hérna bara hvað kallar maður það skálina eða öfugu skálina eða hvað sem að munkaklipping þú veist og það bara þótti þú veist en næsta quote You wanna get nuts? Come on, let's get nuts Þú ekki þekki það Já, þú ert eftir að sparka í þig Leð mér að sparki mig, hvað er bara með það Þetta er úr Batman Hann segir þetta Bruce Wayne við Jokerinn I dedicate this house to the Griswold family Christmas Já, family vacation Christmas vacation Christmas vacation, It's that time Christmas time's here Þetta er eitt af mér uppáhalds jólalögum sko. Ég lengi vel það er ekki langt síðan að koma Spotify og útgáðan sem Spotify er allt önnur útgáð heldur en ég ólst upp sko. Þannig að ég bring back original Svo maður bara búin að koma að staði að Chevy Chase er bara algjör Fáiði? Já En hann er svona old school fáiði þú veist, hann var ekki sem hann heilt hann var ekki eitthvað svona kynferðislega hann bara hann var bara douchebag Já, hann var með bubbanef sko hann var
Það var daldið mikið að fá sér Christmas vacation. Það var daldið Þetta voru snjóaði vel í þetta voru hvít jól. Þetta voru heldur betur hvít jól í mörg árati hjá J.J. og var svona asni. If you build it, he will come. If you build it, he will come. He will come. Ekki they will come. Það það sem að ég veit ekki hvort þetta sé Mandela-effekt eða hvort sé sagt fyrst myndin eða eitthvað, en ég allavega Field of Dreams. Já. Ég held að væri og sér bara, ég bara til þess að doppelchecka, þá fór ég og fann bara if you build it, he will come. What? Þetta eitthvað. Já, ég var vissum að vera they will come. Ég líka, en þetta gæti einmitt verið Mandela-effekt. Þetta pínu svona eins og Luke, I am your father, þú veist. Herri, það loka Play it again, Sam. Play it again, aldrei. Og er þú ekki sem mentor? Úr mentor, það enginn, þú veist. En það loka kvót og það gefur pínu eftir hana. Ég næst ekki alveg pínu. Put some extra mozzarella on that motherfucker and shit. Sko, þetta hlýtur að vera Samuel L. Jackson þess að sæma á þið fokka. Hann er í þessari mynd, þetta var ekki hann, sant? Þetta var ekki hann, nei, hvað þetta? Þetta meistarverki Do the Right Thing. Do the Right Thing. Ég held að það er alltaf að gera svo mikið á pizzastað, en já. En á þessu ári kom einni myndir út eins og Kristinn Haldundir Jökli, Abyss, Litla Hafmenn, Roadhouse, Look Who's Talking og að sjálfsögðu Police Academy 6, City Under Siege. Sem kom út í mars, þannig hún var ekki partur af framhaldsmynd á sumrinu. Hún startaði framhaldsmynd á vorið. Rain Man hefti Best Picture Óskarinn fyrir myndir sem kom út 88 og næsta ár fyrir myndir sem kom út 89 var enn og aftur controversial sigur þegar Driving Miss Daisy sigraði myndir eins og Mississippi Burning, Born on the 4th of July og My Left Foot og það sem hann ennþá betur yfir, Do the Right Thing eftir Spike Lee. Hann svona og svo fyndi sko, og ég segi þetta, þú veist, Do the Right Thing er á top 10 ef ekki top 5 uppáhaldsmyndum, þú veist, meistarverk en ég man þegar hann tapaði, hann var tilnefndur manstu fyrir Black Klansman 2019 og Green Book var þá sem var svona basically öfugt Driving Miss Daisy og hann eitthvað svona og aftur eitthvað þetta og bara, já alveg, hann var tilnefndur, hann var ekki tilnefndur Do the Right Thing var ekki tilnefndur þú getur kallað sér skandal og allt það en pínu svona sögufölsum herru, það er tónlistinn sko, þetta ég verð að segja þetta er bara minn dómur og ég get haft rangt fyrir mér en ég vil segja að þetta sé merkilegra íslenskt ár heldur en erlent ár í tónlistageiranum vegna þess að ensklög eru, þú veist, það er alveg lög þar, það er eins og My Prerogative um Bobby Brown Like a Prayer, að sjálfsögðu lifir hann Love Shack Paradise City Girl You Know Is True með Milli Vanilli Pínu Foreshadowing, sko fyrsta vísbendingin hvað var í gangi með Milli Vanilli gerði svona 89 en skandalinn verður ekki fyrir 90 það er bara þegar litið tilbaka tekið eftir 89 en Wicked Game sem lifir en er orðið aftur svona meme TikTok lag eitthvað Dr. Feelgood Here Comes Your Man Straight Outta Compton, NWA Fuck the Police lagið, ég er ekki að segja Fuck the Police en var alveg til í eina nei, ég gleymi þetta út handjáttalæði og Another Day in Paradise með Phil Collins en þú veist, það er engin thriller, það er engin eitthvað svona Fuck the Police Another fucking police en á Íslandi hins vegar þar er stórt tónlistarár við erum að tala um hvar er draumurinn við erum að tala um danska lagið syngdu við erum að tala um við eigum samleið með stjórninni við erum að tala um í útvarpinu heyrði ég lag H.L. Twinkle Little Star við erum að tala um Yfir til þín og við erum að tala um 2 lög sem að ég, og við höfum talað um þetta áður vegna þess að það eru bara 2 ára eitthvað sem að ég fattaði, eða uppgötaði réttar að sagt, að þetta eru 2 mismunandi lög en ekki samanlagið og það er Fram á nótt og Hjálpaði mér upp með Nýturs ég hélt alltaf, allt mitt líf að þetta væri sama, það bara Hjálpaði mér upp, mér finnst ég vera og svo eitthvað, Jamma, Fram á nótt ég held að þetta væri sama viðlagi með þessu en þetta er
2 mismunandi lög sem kom út á sama ári. Pældi því. Jafnvel öruglas samin á sama klukkutíma alltaf ég var svona í einhverju kókaín-sessjóni. En talandi yfir til þín. Já, ég held þú alltaf ekki að minnast á þetta. Að árið 89 þá hefst Spaugstofan. Sem upprunalega kallaði sig 89 af stöðinni. Já, hún sérst hóf göngu sín í sjónvarpi með þáttunum 89 á stöðinni. Hver svona þinn uppáhalds Spaugstofu skets? Það náttúrulega bara í Legendary bæðiskipti sem þeir voru kærðir, sko. Já, við dörfum það einmitt, það er, já. En blindur fær sín. Já. Eitthvað svo. Sem náttúrulega var væral daginn eftir að Stöð 2 og Vodafone alltaf breytið sér sín og þá... Þú veist, þetta er bara hægt að telja endalaust. Þetta er bara á... Þetta er svo merkilegt fyrirbæri, Spaugstofan. Mjög merkilegt. Bara á heimsvísu að, þú veist, þessi gaurar að gera þátt í hverju einustu viku í öll þessi ár. Einmitt. Þú veist, byrja að skrifa á mánudegi. Já. Eða, þú veist, henda hugmyndu saman og svo Karl Ágúst bara að skrifa þriðjudag og miðvikudag, svo bara æfa fimmtudag og svo bara upptökur á föstudegi og bara svo sýnt á laugardegi. Já, og svo einmitt ef það gerðist eitthvað stórt á föstudegi eitthvað þá bara rísu eða þú veist bara að taka upp nýjan skets. Alla nóttina bara og þeir voru stundum að klippa, þú voru rifið ykkur tímanu upp og þá var byrja að kynna þáttinn inn en þeir voru eitthvað og kom alltaf hálftími í viðbót við erum að klippa þáttinn núna og það er bara til aðeins skilur já, þetta er svona má kalla þetta íslenska Saturday Night Live þótt að það hafi ekki verið bókstaflega live að þá var þetta samt svona nánast live já og náttúrulega þótt að kjarnin hafi haldið steins þá náttúrulega komuð hann að leikarar inn og út algjörlega. Ég man að þegar ég var krakki þá komið 2 konur inn og eitthvað, þú veist að þetta var svona algjörlega þetta er bara ótrúlegt fyrirbæri eins og ég segi já, ég er náttúrulega mikill aðdáandi og var sérstaklega sem krakkin en ennþá þetta af Harry og Heimi sem náttúrulega eru þannig svona Spaugstofu spin-off þannig að þetta er, já, og það er þú veist svo sérstaklega einmitt kynslóðan okkar og sérstaklega eldri kynslóð þú veist, það er endalaust verið að kvóta einmitt, þú veist, ég einmitt bara blindfara sín og bara svona þú veist, þetta er bara svo margt sem er bara komið inn í tungumáli sko, já, og líka, ég meina, þegar ég var krakki að þá einmitt, þú veist, það var laugardögum og þá settið saman, þú veist, það var ég og jafnvel frændur og frængur og systkini mamma og pabbi og svo afi og amma þú veist, og það hefði við að horfa öll og lói og þú veist, allir gáttu bara svona sameiningarták sameiningarták Shout out á Spaugstofuna. Shout out á Spaugstofuna. Nei, bara virðing maður. Heldur betur. Í öðru íslensku sjónvarpsefni má nefna að sjónvarpsstöðin Stöð 2 átti við mikla fjárhagserfiðleika að stríða og skuldaði eða yfir 1 milljarð króna sem enn og aftur 5 miljard, þetta er sko 5 miljardar en jafnvel ennþá meira vegna þú veist. En já, 5 og leituðu því á náðir opinbera aðila en það er klikkun og ég var í sjokki þegar ég heyrði það en ég meina hvernig þú lítur á það að þá endur þér allavega til ársins 2025 þú veist, þú getur sagt að þeir séu ennþá í gangi bara undir öðru nafni en allavega brandið Stöð 2 endist þarna í 36 ári viðbót, sorry og hérna skuldinar svona upp og niður er það var þetta aðalega sem sagt pennakaup fyrir völumat pennakaup fyrir völumat hárblásari fyrir völumat og innkaup á þeir létu nú ekki þessa skuldir stoppa sig Stöð 2 vegna þess að þeir hófu sýningu á stjörnumerkjamyndunum þetta árið það hefur verið halvu milljarður eða eitthvað sem og fyrir það sem ekki veit að þess að stjörnumerkjamyndinar voru bláar danska myndir og Stöð 2 byrjaði þarna sumar 89 á tvíburunum þetta var hver mynd hét eftir stjörnumerki og í kynningabækling myndina stóð Rauðsokkur mun ekki vera hrifnar af þessari kvikmynd en stúlkurnar sem leiki henni gera það af innlifun og eru jafn frjálslegar og ungar berar við getum að minnstakosti lofað öllum fölum áhorendum rjóðum vöngum
byrja bara á rauðsokkunar sko, það er ekkert við þessa setningu sem hefur elst vel sko, allt frá innhaldi yfir í orðalag yfir í bara allt, þú veist, bara þessi setning á jafn mikið heima bara í Íslendingasögum og en það var annars eitthvað svo fallegt við þetta þetta er tíðarandinn þannig að vera að skjóta á rauðsokk það er alltaf sýni líka bara þú veist, það hefur alltaf verið frá upphafi hvort sem það sé feminismi eða eitthvað þú veist, það er alltaf bara, nú er þetta komið á langt ég stið það sem var að gera staðar nú er þetta þessar rauðsokkur horfðu þú einhvern tímann á stjörnumerkismyndirnar? Nei, ekki svo í muni sko Nei. Ég er til að kíkja á hrútinn á hrútinn? Ég er hrútur sko Já, The Simpsons, einnig talandi þættirnir The Simpsons Ok, þetta er ekki þeir voru partur af The Tracy Ullman Nei, það hefur verið ári áður býst við eða 2 árum þarna byrja og það er náttúrulega sko við getum bara tekið heila þátt það þú veist, en ertu með bara svona fljóðubræði uppáhalds senu, línu, eitthvað úr Simpsons? Það sem poppa beint upp í hausin á mér sko, ég átti spólu með nokkrum þáttum og þá þætti kann ég utan af og það er náttúrulega legendary þátturum sem Conan og Brian skrifaði Monorail og, en það sem kom beint upp það er X-Files þátturinn hann var í miklu uppeldi á mér og þegar Homer var í svona hvað heitir það hérna ligamæli og hann er eitthvað útskýrað og svona eitthvað do you understand hann er eitthvað yes og líka þegar það hlaupa á okkur hérna svona æfingabrætti þeir eitthvað what's the purpose with this test hann þurfti bara á þessari þjálfun að halda yfir mig ég var ekki að léttast eitthvað ég veit ekki hver svona minni upp á þáttur en það er örugglega einmitt ef ekki X-Files þá í þeirri þú veist einmitt þannig season 5 6-4 það eru svona uppáhalds þú veist og ekki það þeir þú veist þegar tala svona hnignun Simpsons þá erum við ekki að tala fyrir bara 11-12 eða eitthvað jafnvel senna þannig að það þú veist bara gemur hann ekki spóila ef þú eru ekki síðan og hann fyrir eitthvað á lögreglustöðinu og sure, I'll just type it up on my invisible typewriter svo kom Gauir eftir I just tore down the building downtown I'm afraid I'm going to do it again sure, I'll just type it down on my invisible typewriter það er bara endalaust af góðum sko ég held að þegar allt kemur til alls þá er uppáhalds bara lína mín hún er svo einföld en það er bara þau standa í hérna trjáhúsi og Homer dettur svo klifur hann upp og hann stupid gravity og svo alltaf bara það er eitthvað svo einfald Seinfeld líka frumsýnd Family Matters talandi í síðasta þætti Did I do that? Það var nú aldrei sýnt hér Nei, ok, ég náttúrulega ekki svo í nokkuð talandi bjóð í Danmarku, þar var þetta sýnt og ég horfði mikið á maður þekkir þetta í gegnum aðra þætti gegnum referensa einmitt og hérna, ég get tilkynna það að í áramótaskaupinu voru 2 yellowface en ekkert blackface og ekkert neitt annað og annað yellowfaceið nú er ég að fara á Hálanís en ég er ekki að taka neina afstöðu ég er ekki að koma neina ég er bara reporting the facts ég er bara 60 mínúti ég er bara Tony Schaefer Tony Rooney en annað var quote unquote fake yellowface þar sem að sko annað var bara pjúra yellowface það var leikari að leika tælenska mann og hann var bara yellowface og það var bara en hitt það voru svona gegnumgangandi sketsar þar sem Davíð Oddsson var að setja sig í stöðu sem ganga í skóm annara hópa þar með kvenna og þessa og það var útlendinga og þá var Pálmi Gessurleik Davíð Oddsson sem ég kom með mikið orð þannig að það er Örn Árna hann var meiri Davíð Oddsson heldur en Davíð Oddsson sko já, einmitt og líka sko að því þegar Davíð Oddsson Örn Árna átti Davíð Oddsson og ef hann var ekki laus þá var það Bjössi Bolla
það var það sem ég þekkti, ég hef aldrei séð Pálma gera svona, en hann leik hana og á tíðanbili þá leikur hann sem sagt, þá er hann að leika Davíð Oddsson að þykjast vera útlendingu til þess að upplifa hvernig sem er pínu, ég er ekki að segja stólið, ég er alls ekki, en Fósbræði gera hann alltaf í fyrstu seríu það sem að eitt fyrir undercover sem, þannig að en við skulum dempa ljósin dempa stefninguna því við skulum fara í dánafregnir 23. janúar Salvador Dalí spanskur listamaður Skeggið hans stóð og hérna hannaði Chupa Chups logoið það er svona fun fact það er svona hans aðal já 24. janúar það Ted Bundy bandarískur raðmorðingi gat við þetta væri ekki þáttur að 10 var alltaf 30. apríl Sergio Leone ítölsku leikstjóri gerði The Dollars Trilogy meðal annars sem er sérst A Fistful of Dollars for a Few Dollars More og The Good, The Bad and The Ugly 11. júli Laurence Olivier ennskur leikari talin svona besti leikari allar tíma Sir Oliver ég var að horfa bara daginn á frábæra mynd með honum og Michael Caine sem heit Sleuth og er basically bara þeir tveir í alla myndina og svo 7. október Betty Davis viðeigandi vegna þess að það er orðið aftur trending lagið Betty Davis Eyes en við minnum á að við erum annars vegar með e-mailið tímavarp@gmail þar sem þið getur sendt okkur tillögur árum sögur, mynd okkur á eitthvað í fortíðinni sem að þið muni eftir en kannski ekki allir við erum á Instagram tímavarp, við erum á YouTube tímavarp, við erum á OnlyFans tippavarp ég var ekki nófljótur við erum að endurgera hérna stjörnumerkja ég er hútur og TikTok, ég er Siggi Tóni Thorhallur 83 ég heiti Sigur Anton ég heiti Þórhallur þetta hefur verið sönn ánægja, Guð bless ykkur öll og við sjáumst í næstu viku bye bye